Revelation kiti John henga thuphon bung 13, sahem ni, chang 1. Chuin keiman twikhanglen a kona sahem khat ahung kipatdoh kamui. Ama chu aki 10 ahin, alu sagi ahi. Aki hoa chun lallukhuh 10 aume. Chule alu hoa chun Pathen taitomna min ho aume. Chang 2. Hiche sahem kamu chu lutnu toh abangin, akengto chu vompi keng toh abangin, chule akam chu keipi kam toh abange. Chule dragon chun athahat le alaltouna chule athuneina chungnung ama chu apetan ahi. Chang 3. Chujou chun keiman kamui, chuche alu ho lah a khat chu thihela kisat lheh lheh ahin. Ahin, thihela akisatna chu kiledoh ahitai. Chule vannoi pumpin kidangin amuvin ajui tauve. Chang 4. Chule sahem chu athuneina apeh jeh chun mihon dragon chu ahouvun, hiche sahem tobang koiham, koiham ama toh kisat thei dinga atiuvin ahi. Chang 5. Chule hamhoi thona le Pathen taitomna a thuseina kam apeuvin, chule lha 42 geiya thilbol dingin thahat thuneina apetauvin ahi. Chang 6. Chutah chun Pathen taitomna in akam katan ahi. Amin le achenna chule vana cheng ho jouse ataitom tan ahi. Chang 7. Chule mitheng ho toh kisat ding le amaho chu jou dinga ama chu thahat kipeh ahi. Chule ama chu phungtin le mite tincheng chule paotin paotang le chitin namtin chunga thuneina kipeh ahitai. Chang 8. Chule leiset chunga cheng mi jousen ama chu ahou dingu ahi. Leiset bul kiphudoh tila patna kithatsa, kelngoi nou hina lekhabu sunga amin kisunlou chengse chun. Chang 9. Nakhang neiya aum le ngaihen. Chang 10. Galhinga kaidol kikai ding, chemhema mithat aum le chemhema lou ding ahi. Hiche hi mitheng ho thohhat le tahsan kilanga ahi. 11. Chuin sahem chom khat ma leiset a kona hungdoh kamun ahi. Ama chu kelngoi nouva tobang aki ni ahin, chule dragon bang bangin thu aseiye. 12. Chule ama chun vannoi leiset le asunga cheng chu ama angsunga amangchan ahi. Chule ama chun vannoi leiset le asunga cheng ho jouse thihela akisat kiledoh kit sahem masa chu ahousah tan ahi. 13. Chule ama chun melchihna thil nasatah tah abolin, miho mitmun vana kona leiya mei lhahsah geijin abolin ahi. 14. Chutia chu sahem mitmua chu melchihna tintang bolna ding thahat ama chu kipeh ahi. Hichea chu aman vannoi leiset chungcheng ho asuhlamvai ahi. Ama chun leiset chungcheng ho jah a chemjama kisat lem kiledoh kit sahem chu alim khat semun ati. 15. Chule sahem lim chun thu asei theina dinga, chule chuche sahem lim chu ahoulou jouse akitha theina dinga, ama chun sahem lim sunga chu hinna hu akhum ding, hichan geiya chu thaneina kipeh ahi. 16. Chule ama chun aneo, alen, ahao, avai, chamlen le soh, hicheng jouse chu akhut jet lamu ahim, achaluva ahim, amelchihna chu aban neisah ahi. 17. Chule chuche sahem melchihna amin chu ahiloule amin mahol neilou chun chothei talou, johthei talou ahi. 18. Hichea hin hetna chihna akilange. Lungthim theman hiche sahem mahol chu simhen. Ajeh chu hichu mihem number ahi. Chule hiche number chu 666 ahi. Pathen in athu ngailhah jouse a dingin phatthei eiboh peh tauhen.